Паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрте, 21-мӗш ӗмӗр пуҫланнӑ чухне наци ыйтӑвӗ, наци аталану йӗркисем хӑйне евӗрлӗ. Чӑвашсем кӗнеке Ҫав тери кирлӗ, вӑхӑтра кӑларнӑ кӗнеке. Ун авторӗсем виҫҫӗн. Пӗри вӑл Василий Васильевич Николаев Пушкӑрт ывӑлӗ, тепри Виталий Петрович Иванов, вӑл та ҫавӑнтанах. Виҫҫӗмӗшӗ вара кунтан, Василий Дмитриевич Дмитриев. Кӗнеки тухсассӑнах тӗлӗнтерсе пӑрахрӗ. Мӗнле ҫавӑн пек лайӑх кӗнеке ҫырма пултарнӑ тенӗ. Тӗплӗ кӗнеке, кирлӗ кӗнеке. Пирӗн институт, Чӑваш патшалӑх гуманитари институчӗ ку кӗнекене патшалӑх премине тӑратрӗ. Вара вӗсем виҫҫӗшӗ те пӗр пулса ҫак премине илчӗҫ, премине илсе савӑнчӗҫ. Ҫук, вӗсем ҫеҫ мар, пирӗн халӑх савӑнать, республика савӑнать, килнӗ хӑнасем Санкт-Петербургран, Мускавран, Йошкар-Оларан тата ытти ҫӗрсенчен килнӗ хӑнасем пурте вӗсене пӑхса савӑнчӗҫ. Паллах ӗнтӗ, Чӑваш Енсем Чӑваш Республики тулашӗнчен килнисем савӑнчӗҫ. Вӗсенчен иккӗшӗ Николаевпа Иванов диаспора ҫыннисем. Паян диаспора тетпӗр-ҫке халӗ. Мӗн вӑл паянхи кун диаспора? Диаспора вӑл кӑткӑс та йывӑр ыйту. Пирӗншӗн уйрӑмах. Калӑпӑр, 2 миллион ҫынлӑ халӑх пулсассӑн миллион ытла республика тулашӗнче. Апла пулсассӑн вӑл ҫурри ытла халӑхӑн, унсӑр пуҫне паян пурӑнма май ҫук. Ҫавӑнпа та эпӗ каланӑччӗ темиҫе кун каярах диаспорӑсӑр чӑваш халӑхӗ ҫук тесе. Унтан тепӗр япала пур. Паянхи вӑхӑтра Республика тулашӗнчи чӑвашсем урӑхларах аталанаҫҫӗ, урӑхлах калаҫаҫҫӗ. Кунта республика ҫӗрӗ ҫинче сыхланса юлман япаласем унта нумай. Сӑмахран, Оренбург облаҫӗнче, Самар, Ульяновск облаҫӗнче, Тутарстанра, Пушкӑрт ҫӗрӗсем ҫинче паянхи кун тӗне кӗмен чӑвашсем сахал мар. Вӗсем ӗлӗк-авалтан пиншер ҫул аталаннӑ хӑйсен культурине тытса пыраҫҫӗ. Паянхи кун та, шел, ӑна эпир ҫине тӑрса лайӑххӑн паян тӗпчейместпӗр. Тепӗр чух вӑхӑт ҫитмест, теприсем инҫерех теҫҫӗ кайса ҫӳреме, пӗрле пуҫтарӑнса уйрӑм пысӑк кӗнеке кӑлармалла. Вӑл чӑвашсемшӗн те, ытти халӑхсемшӗн те, тӗнче ҫыннисемшӗн те ҫав авалтан килекен Зороастр тӗнне Паянхи кун аталантарса пыни тӗлӗнсе каймалли япала вӑл, феномен вӑл. Малашне мӗн калас? Пирӗн институт чӑваш культурине, чӑваш искусствине, чӑваш тӗнне тӗпчес енӗпе сахал мар ӗҫ тӑвать.